Kira-kira di dalamnya ada apa ya? Mari kita buka. Wow, banyak sekali. Ini adalah stok ASIku loh. Aku selalu pumping setiap hari. Ini adalah botol-botol kosong yang sudah aku beli. Ini udah rekomendasi ya dari Kemenkes. Sudah aku isi ASINya. Ini untuk anak aku, Arsya Karayan Ataraska. Buat teman-teman yang mau ASINya banyak seperti aku dan simpan di kulkas, aku ada sedikit tips nih. Kalian ikutin channel kita ya. Jangan lupa di-subscribe.